Lamani bushuno nori thangnai buskango tokshawi pansani apri no songu Kapalni takudai bukuk song norok jotno saimano hastebo lukusong raidini bisingtei lukusong mari yakhaiba booth election loksabha obobo saimano norok sal thangbai April talni 19 tarik Chongjak Biplop Kumar Deb batainai sal kabai hastenibo batainai Maharani Kirti Singh Deborma obono tuino jani jani bodolno krak khalinani bagai thuyasaya hopung sapung tokma teima se baring sibo kamini simin tole jerotoi pandang mani bading ya khabani dakhodai bukhokso mic ni khorang chirikhok mani khorang ani bodolo phadi bini bodolo tathani bini bodolo tongdi obohai orobo kisa kokthai dongo khabani dakhodai bukhokso jora kaisao 10 din lama gerogoi Tiprolen mankha abo kubui borong monang sare enchi debroma modai jalangani khoktini kokthai tabu maya Greater Tiprolen no ruksawi chobak khlaimani rangchak habo bagra paithago BJP bai jodungoi o Lok Sabha chongmaribo batena thangai tongo kisisa lukurone khabo mithikjak obobo tongo je Delhi bo ekor saino tuyoi je Amit Shah ni netritebo ekor sanglai phemani abo dikhawa se nomona se abo implement ya busik jortei kubu ingui no o kokthai jodi implement ngya hangkai o kami ni simi doli joratoi pana brum brum na siri kok samani khakala bolai khakala pheli tamo khai lukurono bujo phiruno aing babisa bkhakbo belai warma singcha norok nugiman tokna tinini join mega mass gathering of BJP Tipramotha Party and IPFT orobo otiti yakhaba narwai okrangi phaimanjak phane o pandabo lukurone bskango khapani dakhodai buksong norok mangpli nure man tokna yani debrani mangplini abo khoroksa phaiper mano borongmanang Manik Shah hasteni মন্ত্রী okra debrani mangpli bo tonor nukre man tokna IPF tini supremo borongmanang Prem Kumar Rian yagulo president Tipramothani borongmanang Bijay Kumar Rangkhol aboni yagulo nor nugui man tokna rangchak habu bagra boroni mangpli borotini oro phainai obo haina mas gathering phiaba jongo hastebo grung grung thayo thangoi kamini simi doli joratoi ground zero report namani bisingo tini sak jorti BJP ni result kaham abo kubui tatalbo saya kebane khabelan thangya dal bidal bodolno dal bidal mothano khabelina bo thangya jeta manmani jeta nukmani abono jeng sawo abono phunugo tini sak joratoi borokni result kaham lukubrok bai tongo borokni kamini simi doli joratoi kutui budul jethayo kitar horo mushrum kuthum bahai Tipramothani panda yakhaba BJP ni panda angka kamini simin dole jortei lukuro thanglai mani malkhung chaklai ya musugari makalai mani somani malkhung makalai mani abo kubui obo haikino phiaba bangla kokbai kokthai keha tongo khabani dakhodai bukhuksong akasher rong manusher mon besikhon থাকে না কো akasher rong manusher mon besikhon থাকে না obo haino kukubui lukurone khawo taisa wansukma babi man judangka khana bobo haino saimeya Tinisa jortei borong result kaham chini nana dabra sangkok salakmani kokthai kok bojoro nokha somasuk wati wakhlai prithibi darok niya babojoli tei anobokhlai phikmo marok niya o BJP bai Tipramothani bodolo tabo jebabe nokha somjak kukubuino wati kalaikhe borong kebo darak bai yabo kubui bwskangni mangpli singna harlaine bobo haino o mas gathering o chungtini sapungno ne bwskango update ne bagi chini chala habanok de bkhati ang phaiso boida khapani dakhodai bukhuksong Manjui toni borongni samung humung khainai warriors orobo BJP ni karikorta baksa phaisok paikya borok bai kok sanani chungsai tongnai nor yang ni mangpli nuhori man tongkhana Tiprasor ne thinang Tiprasor ne mukumu hukumu sotonti sanai chungno o hastebo yok samari nai optoi haikaino dal bidal kokthai sabui khabeli layoi
o Tripural sanlayoi paithago BJP ni khuri asugui mane mangpili bonor slai sire nukja gabo kubui o je flag log masing Tripura sarangni samung obo hake kolokai khaijak hingkai bodolni bisingdi obo hake yasko kachomoi tobno flag no churi mahai dofano churna thangka hingkaila piaba tini 70 bosoro o ribagnai bosong o chumbagnai bosong o mayagnang bosong o sinimung rang puisa kamagala khamong o kumagui no rangcha habobagrani bisingdi taisa kipileri nai constitution solution yakaba greater Tripuraland obonoruk sabui no chora kisisao hasteni joto Tripurasani bisingo thansa ongoi habobagra bai je tabuk yapiri barlaijak buskango bobo hai mangplena jeng sawaimaya piaba tabo triple engine ni baina luajak ni mano opanda kaitham bodol bai hapan khaja o kaitham bodol bai no ringjak lukuro no mas gathering lainai nangko mane kokthai soton lainai nangko mane kokno salainai obo haikeno tini o Khumbui Academy rungnok ni nokhlawo lukurok pudiri pusang segi phale jawnai o malmata samani malko bai khamani ta hodai boksang abo kubui kok sakai kebo comment khayo Ajit Deborma Tripura mothani media pormanidi kubui kok sakai comment na sawo media ya kokthai ringya ko phorongpaidi nona follow khai sabong khai sung kesisa kok salai na borokni warriors rok bai phaya ko nor manjoi tone khamani da hodai boksang sung o ground ni je mangpli nor ne baskengo tabuk no publish yakheba update khai to bana manjoi tone